Amagaro benki omwanche omurigerirwe getaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusiye karoderi tkoneria halamis chitariki 15 cyomutyenyi o gatano na gatatu umwaka bw'ekibibere na 2022 ndechinga kingiye kerangwege namna litkolia uri abere litoyereruke gima nabayo kwabere go kwego kya kubwatie mirobiri yonsi yegetaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusi nigo yaragire Ensa Eyemo yabona mugoro bachinga kingo kwarigania erion komanye buna nara yayanku hariganirite kurwase emesa Amayia asenchera erengikiranu nyona nabakonda utobwati asensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora atonyore wetera Ndizi TV News naboigo nabogo tweet wetera @Ndizi TV News wasotonyora se website yaito www.ndizitv.or.ke iri otogendere gusanga naya manke amangana Amayia Ensa Eyemo asenchera yobwekiranu litanganike gima tigana kumanyia ayegati yari nkwariganirite asenchera yobwenge abana buna bakwende school mbato sereri abana batoye chinga kichingorora na ntuturi kichibese totome school abayibori kogania aboroki wati batomo inka sentunda yende. And we're going to demand, because there are only 3 instances where an election can be postponed. Umuruaneria bwo governor county ya Mombasa weterazi miyoko amereria ogosikyo mutuko bochoria se county yo. And we are saying we would like to be assimilated because our life does not only stop with politics. Otoinyora se serikali nekerero kya bangina bali abatanyorete rivaga ase birogo byoburayi. Mnaenda mango mwanchi umurigeredingo kwariga ninko manya senchera erengikiranu eretariane Evelyn Osero uritokubatira nere kwenekia awekera sensemo imanyerero nigakoro kwa Joshua Uta kabana intwiko mwerio Amayia Ensa Eyemo nigotoko ya chaka kurwase county ya Kisii awo ekerabo litkolia lero lyarengeritko lyaborokiwa kwirana agucha sechi skuru magega yokobera isko asegeka kyangechi wikibere kubwatikana no kurwachinga kinyororo bachore bonene gokorekana imense ya Kenya nigo abanke babaro kana bachandegete ase ebituo by'Kigali kubwatikana no komenta kwerigori iri y'Kigali na nigo babagotayona abange babo nigo bateyariganetie ase rigori eryo muri keito Vincent Onyancha nabawikirana ase gatie bituo imemu cy'Obusongo nago twariganeria oroboti urwasenchire kubwatya umubaro munene bw'abantu nabo igogokirana gw'Kigali nigo kwanekiwe imeyo mu cy'Obusongo county ya Kisii ase ritukoria lero watekana no kwigoro gw'ekisukuru kolengana na gati y'abateneri kurwa sensemo ye sector y'Obusombi nigo bainekya okomenta kwa magori njene manager yeste cha ase section ye Kigali enango teba seri tukoria lero egasi yabereke gokorekana nande togo sukuru magwa ase sababu na tebeta abana bera ne sukuru akirenda sobwenge mburinga egasi yakonekanire no nyamagoria ligikomenta ke gwango kiria abayibori batakagirete nkagete ngabona abantu mbagende kwira abana skuru nigo batebire buna komenta kwa magori nigo gwasegetwa no baromonene bw'abantu kurwa gusi uchiya chinsemo chinde egento kiagara twamenta magori ne ringa Kigali ekyarorokananga ekire pisi mono na abana baba bange kubwa Kigali Pone gari yangu ikeste chika na kuonchoka na kogenda. Bono ya pitinga ligo lili amete nande gari kwenda one way kwira na yira na bosa. Bono kwenda kulie kogenda ya samba mafuta gocha yagera ligo lili amentake. Ego in fact ndo chenge insense kogenda bono buna egenda ro se agenda se litukolia lero igera gasi bese korekana bia na intwegere abantu be section ya matatu tonyore risk. Egere tuigendere kimaisa nonye nabo gati yaboni gobate abunamba mente tigori korendo mubaro monene nigo irera kuimukia abantu goetania ekerengo omudumu matatunde. By the way, I'm very much happy ne sekte cheto cha matatu ande na banafunzi barububa mimi niketega igasaidi kinweza kuligeria sema egane na bosio abanafunzi barega barabange sana nande bagotulafeli lakini nande ndoche hivi goliro lindiramenta nanda banafunze ngo turabele bari na way na gendo nkeyo twaigure kerekebe asenjera muna bagendera te go travel abanafunze ba go travel na good way nande na bible bakoba ina good way nendo abantu ba matatu ndori komende gorito ke bana baito baira ne skuru
basome biya amagendera biya. Na bwa sekta ya matatu ni gobono batebire buna igobanyorera bana bange hao bakono cheskuru egento kiranda ke barabu commentary goli a sensemeria ya fair na bokorengana baibuli kurwa senseme yegamiye mu cyobosongo ni gobarukora kwabo kuchaso mwaziri wa isemi Professor George Magoa kubwata na serikali kone kibuna abana kero bakono cheskuru bali kunyara gotomonka anene maige skuru echiga koigurwa sekta ya matatu boigoni gegendete go samura kubwata kanu baro monene bwa abantu bakuru kurenseme mogochi asensemende ko reporter ya Ndizi TV ko katikati yo Songo imeye kaunti ya Kisii riterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha na sechi skuru aonigo aborokiwa na baigo aborokia barokana gwikirana iriko yarigania kugendera nemirubiro ya masomo ase etamwe ya gatatu kurengana ne kalenda ya masomo yo mwako yiga ukona nigetaseni kia Ndizi TV nigo murokio monena se skuru ya Imperial Walton Noka agakagotana nigo be yariganiti bwikiranu kwenekia buna aborokiwa babiri bakwegenderera bya na masomo abo muri Keito Frida Kerubo no roboti urasubime kubwatekana no gochika korwase omwaziri w'ekisemi Professor George Magoa chiskuru koigorwa litkolia rero nigo abaiboli barigania aborokiwa gwikirana ase eskuru elinde kogendera konyora chisemi gotalira eskuru yoboroso ya Imperial nigo tomera no mwalimu omonene oyu oerera emerobele babekire ase okoeneki aborokiwa benyoleire chisemi. We are reported today to receive our learners, both the scholars and borders. For the teachers, all of us are actually in, and we reported on Monday. We have been preparing. We have prepared a number of charts, teaching aids, and they are already displayed in our classrooms. The parents have actually supported us so well because they were very punctual. Boigonigo arwa abasemia gochia ase aborokigwa kubwaterana ase chingaki chiga chinge eliokoeneki obokoleri obuya. They would encourage the learners that they needed to be ready to cooperate with the teachers because the time available is very limited, and then we really need now to manage our time well. Lanex Muneria oyole omoiboli nigo agokera emiroberi yeskuru eyo ase boigo aerera emechando baiteire omwako yoiga kubwatikana no gonchoreria ase e calendar yechisemi. The school itself is not a bad school, it's a well-developed school, and it offers students prompt requirements that is required for each people. As parents, we had to struggle for the 3 or 4 terms now in a year due to the COVID-19 that disrupted the academic calendar for all the students. But we really struggling, and if indeed one has not prepared for this, it will be a bit challenge, and I know this is a challenge to many parents. Chingaki echio nigo asaba omolembe kogendera ko baororo ekero obomo bwazimio la umoja bwatuguteirale amachibu yekero kyoborai bwense. We still pray that the peace continues prevailing even though there is a contest in court about the presidential elections, and of course equally the 2 counties that had not done elections for gubernatorial, that is Mombasa and Kakamega. Aborokigwa mbaerera okweyarigani kwabo bosibwa matemwa manene na boigo kwirana limbia mono ase aboiboli na boigo aborokia ase okubwatirana amo eliokoeneki obokoleri obuya. I'm proud to be here because the teachers have supported us and they are ready for our national exams. Our teachers have prepared us for the national exams that we're going to do in December. We have gone home for elections, and for a short break we have come back. Magega yechiskuru koigoru na boigo aborokia na aborokiwa kwirana ase chiskuru elinde kogendera nechisemi bono nigo oboteneri bechiskuru bole no kwegena buna ense ya Kenya negendera koba entoero na boigo koba alibaga ase okweroberia ase amatemu amanene ale bosio nonya obomo bwazimio la umoja bwanyara kwa bogo tuguterale amachibu nigo bale no kwegena buna ekinange chikona chwana boigo oboene gotoka ase enganeyo ingo lipatali amangana maya imegeta sendikia Ndizi TV kuruga ase eskuru yoboroso ya Imperial ime kaunti ya Kisii eretariane Frida Kerubo.
Nesinga kecha baiboli nigo baboririe omwaziri w'ekisemi Professor George Magoha kurogo chika gochase chiskuru na banati babaisa goseri wa gochenga anene chinga kibabiri bakobere ngasege kegetambe gento batayire buna nigo baganitie chinga kichinyororo elio kwearigania anene ase amangana ye school fees muri keito Vincent Onyancha na twariganire tioroboti oru abaiboli nigo bagenderetse kwe murungania soko igoro w'ekisukuru okobora gwe school fees ngati yaria bagwetera ase no nyina bo batebire buna abana babere bagochanka kirengaki gento gyato chandire ne school fees kero motie nyoro cha abana bachaka first term omotie nyonda second term chiafuta munchire gatima abana tokosoma muna nje yona yale kwenda kitale korukitale goikaga ne chibes 1500 school fees ya tuminira mono etwara gotebe no Mr. Magoha around yiga abana barabera batige no ni after mu baumbi after mu yabona abana barabere school batorosirika boiga baiboli ni gobaganiria abana babasegoseri kwa gochanga ko ikibesa asiba muganiri umwaziri w'ekisemi Professor George Magoha kurogo chiko kugo cyasaba ari mu abanene b'ekisukuru ariko babuya Magoha ntira n'abana bonsipi baina na se skuru babasegoseriwa engake yerenke mono akwa amasomo abaira makongu n'ekibesa cyabaire tinkongu bana gano tuleta oni twangayigete abande ngwenda tuli Mombasa FA yere igoro ase igo Magoha mbuya wakoretera kini amachiko aba mororo asa baiboli abande mbabwati kenda abande n'abalemi abana buna bakwende school mbato sereri abana batoye chinga kichingororo na ntutuli kichibese totome school ase ngenjo bana bune binde binge bya menta magori abana nabo abo bairanire school okoragere kore shida takonya abana bakwende school bachiko bara beroro anyamame nabo kubanyora bakwenda na gocha sesa uli school fees bana mbali gote na school ekora bagoseri school fees wote toko boli mweshimiwa wa Magoha iga otare gotokwana rena abalimu basereri abana goche kiara ntubu atibesa okobora gwekigali aseritukoria rero no komenta kweli goli ryo bosombi ngati yemechando yaene kigwa asa baiboli amo naborokiwa anene asichinsemo ao ime ye county ya Kisii aretira abana gaiga twachira twanyorire kigali ekibolete amagori atirete igoro abana bagusunyo kurwanirira n'abaiboli gosoye galime abana bona bacandegeta bara mondode kigali nchire cyamwe kiretetere iguru yagera bonoga muna bona ntenenega abana bagendete kurwanirira n'abantu goswa ese kigali mbali ko nyara kurwana na candekire twacandekire kurumambya abana baito bagote gobera nabo chiskuru lakini ntoro kigali gaiga kigali kirega iga magori gacha menta genda iguru bobe bono boro mochando ego ito toroche ngomonto koleta mangana iga no mo kubo w'ekisemi yoro mweshimiwa Magoha Oku no kubulia kurasa baibuli ne kurasa rongoru gusimeye county ya Kisii au barokane kwe murungane ya okobora gwekigali asense moja matatu aigase county ya Kisii na bugati ya baibuli niko batebire buna igo abana barokane ko babange gekorengani gwane kigali egentokereri goli komenta ase sector ya matatu okobole kwa bongo cyaso mwaziri w'ekisemi Professor George Magoha kone kibuna abana kero bakwanda chiskuru bali konyara gotomuka elikonyara okuya school fees ko reporter ya Ndizi TV kuru katikati yomu chobosongo imeje county ya Kisii retirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha Miyamono muri keito Vincent Onyancha ase oroboti ururekiranu umunyakero wa w'ekibodi cy'ekisukuru ase county ya Kisii Professor Ndonderi nigo aboriri abaiboli kumanya buna siasa cyabere cyikoyere imense ya Kenya na koine kyabuna abana bonse babere bakwira na gocyase ekisukuru eri kwegendera bya n'amasomo abo Ondagete ko irari bageri kubanyoria Bible ngajisukuru ndero cyari kuguru tare 18 omotie nyonane mwaka 2022 ndaigwe to botanta ruboke nga Bible bateba ngesukuru amatuka change kalenda ya change Bible tari no mo change kalenda ne Ministry of Education ndero ya roseti kalenda abana bari gutwale brief break asengenjo ya yejikura igo bona Bible tigo tamera magana yejikura mutiga abana bali isiko paka bona iga jikura inchi aerete kero monto airo mwane sukuru kendo kendi ya kabere moro cha matemo isire goika ngakie tubwata matemo marakatatu
Oru grade 6 wajokora matem standard 8 KCP na KCSE form 4 mutinyu kumna wiko mutinyu kuna kabili wika bana baiki school egera bajiko soma era prepare for that examination. Chinga kiechio onderi ni gabo lia bateneri be skuru chio boroso kwa ene kiamuna bero beirie boikeranu ase umuroberio OCBC ayaniga yakwa na chinga kikirana ase umuyegabwa matanga ya mochise mochi ya embassy yogotoka se bunge ya Kitutu Chache South Ime County ya Kisii. No bali mubwa techi skuru chia private bonale ko basaba ngabono CPC program go chake 2023 igo mobeke ebirasi chila laboratory as school chino and mo make sure nga school ija registered for CPC ekiagera registration we get korma pema to daraji go jaka CPC mwaka 2023 wale na waka niria maya etamu ingia mwaka na jifisi na mo make sure mwaka ni jifisi abana basi ko baba ko school amatuka na masini mono igaba ibo likora jukumu yino na abana bakora jukumu cyabo na ino abalimu mokora gasi yino na mo training. Tukotukana nayo ni gotoko endase kaunti ya Nyamira agwase umurero mutindi obako gwateka obutukobogokiera rero na gusamba ibande binke ase kagose ase town ya Nyamira ange ne benki ya Kenya Women Trust eyo toka ime ya ward ya township mu kaunti yo ya Nyamira ase binto byenibe nyinge byabete biko ya wika koera korengana na bali abarenke gose kiro lya senseme yo ni bagateba buna umurero yo ni go obete go wateka chinsa ogosogo twokera rero ase binde bingi byabete biko yaskiri bagatebana nigo okagere go chaka kugwatkana nobo gose no kobarokani wabo bewe chiwaya chestima. Abonchereria bale angene bengi ya Kenya Women Finance Trust nigo bakolera hasara mega yomolero omonene gwacheka obutuko bwoko bokalituko lya rero. Nige kageire hitilafu yestima nero yageretse umuliro oyo ukabaga gwateka asensemeye ase okonyorwa kwegali yemerero ukageire koba egencho kyageretse umuliro oyo ukabaga gusamba ebincho ase obonge. Bono ogusaba ngo cyase abasamaria baya ne serikali babe bako bakonya elinde bagenderere n'obugima bwabo bwa kawaida. Kurwase County Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Na magega yo muraibo mobwa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga wesokia na gotayona nigo abauche wikabosibike gambiro elio kwamereria amachibu yobochoria sekirgo kyobura yobonene bwense ayo abete akorarwa no munyakirgo bekyombe kya IBC Wafula Chebukati aso gotayona nigo atarenge asenchira ere yobwasio kuna boigo ayekene nigo bono egentikendre takoleta ebirengererio ase abananchi muri kaitonde mo Stephen nabakagosanga na egati yabamenyikuru ase county ya Kisii abo barokana kugokera egetambo kirekyo na watauna nigo kyairire omurembe koenekiwa imense ya Kenya. Ama tukatata etire munyakero bwekyombe kyobochorine chimbibe kya IEBC Wafula Chebukati niga muraria William Samoei Ruto buno murayo mochoro gatano bwense ya Kenya. I invite the President-elect to come forward and receive his certificate. Rituko lya bwatete chitariki 15 nemo omwetinyo gatano na gatatu mwaka oyo omairurukia bendera bwo bwa Azimio Raila Amolo Odinga nigatugutera ari amachibu ayu na kogoseri kwenda ase kigambiro kwa merelio bobuyu bwa William Ruto. I repeat, the figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law.
In our view, there's neither a legally and validly declared winner nor a president-elect. Narenga kumanya ibirengeri bya Bakenya iguru ya Raila kogoseri kwenda sikigambire kenene. Ono chikura ntu akabia ekiretu aka mugako kubeke kesime ihentu amwakerambia lakini bono ekirigete akorangirwa etakire batagete kwapishwa ndikanga nabagete chisa chiri saa 9 kya ntu abagite sana aikororo anyobwe kwibware ngororo gosubiretwe apinge eyintu karyagaraki getenene oroche bakamuganya kuri saa 9 bakachigeka saa 11 abona yento ndatero mugako litikande kotini omayana barokane lakini rende n'abantu baite batamugudungisha omurembe kine kindate abantu bamwe ugosaba kwa Bakenya no murembe no botorera kugenderera igu wikamanga na bwatene no bochori koera bono umuraisi uto uyero mochoro bano kurukuruto bunachorire narangire timuntu bwatengana ngere akarangire bons wachakoya na igete bishop na karitaki na igete uyakanga goika tachi gocha bono tuisa nigetamu na bochori obwa koregete tigumurayida karaki atora eranyo kanda koti onarire botambe tigara agenda lakini Kenya goika bana baitwe ni skuru elinde bugima bogenda kama kawaida muturwete baragenda kama turuwa kakure na antu chako wakachikura bona iga kuryo bochori bona iga ya gatisa nekebe twatenya sanga bya mono no bochori bore nchene sanegeta na mochori takine sanegeta ndo bwate niembe goso tete gofuruga enze ito ya Kenya ta furuga atiko toralio marembe egente kenene tutetom obo maene gorro kana soba chori buri wa korete kurumena lebe chori wa korubu mwako yitindo chinga bembero eyo tutogesa baba Kenya TSP tugatutu aremberembe abana bitu bere ni skuru mangana chikuru chikura wa kabere tubuati mwako yo obo rero nanko tin yera ga lakini mangana chikuru kabere bakaya ba minto boto tagarrete tiyango morembo kore kane ere nduwa time choku west kuripoti ligetaseni kia Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven Mbia mono murikito Ndemo Steven asoroboti ururikirano korwase county ya Kisii umuraibense umuske urumuiga Kenyatta ritukuryarera nabagakumirana n'abarayibage siasa korwase ense ya Amerika bakorawa no senator korwase ense yo Chris Coons aime yenyomba yo buraya State House me mucho Nairobi nagokwanira amangana au anena yo arengete omorembe nabiga magendro imeyense ya Kenya cingaki echo abaraya bunigo babakumirana no murayo mochore ugatano wense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto asechia bischae chinsemo chia Karen umambasta wense ya Amerika gocheme ya Kenya Meg Whitman negati yo gose gati yoyo mobwa bali barenke ase umusangirekano yo egati abarayibanda banke awasiboigo umuske uru Kenyatta abaga kumerana na barayibege dini korwase chinsemo au ase nyombe yo ya State House yobwaga birasi bya CBC anene ase skuru ya secondary ya Runkiri meye county yo asiboyi gate babuna nigo babegetemero bire saine yogo cya kwene kya buna ebirasi ebinge bya CBC byabere bikwagachwa. News we have is that this sub county is now at 100% and Kiambu as a county is at about 94%. Ase county ya Mombasa na baigo county ya Kakamega kubwatikana n'ubuturubani bw'amasakara yo gwakachukuro bwabeteboko enekiwa nigo bono omurwanire bekirugo kyobo governance county ya Mombasa wa mutwe kwobo choryobo na otabuna n'enchira yemo yogo chia kwenekia umubaro mukebwa bakichukura abarabe bawesokia wakachukura sata biruna nigo arachiwika busubike gambero na kubeka ekina chingaki echo nigo murwanire bwekirugo kyowetrase obomo bwa Kenya Kwanza Hassan Omar nera atabire buna emirobere gebwenete kwango iwa eriokwa abakenya chinga kinyororo nabayigo ko bakonya konyora ubusibule bwabo. And we're going to demand, because there are only 3 instances where an election, do we have any breach that has actually gone to show that there's been a malpractice? The law is actually very, very clear as well. Sheria iko wazi. Haiwezekani kila kumbakia siku moja, siku tatu. It is very draining, very involving.